Кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕх уотӕ зинаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксанӕ. Национ телеуинадӕ Осетия-Ирыстон бацӕттӕ кодта программӕ Ӕлхуйнӕ. Дзорджинӕм цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл нӕ цард нин ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл. Ӕнӕчи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй синдӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист, зелӕн ӕлхуйни хузӕн, ачи бон дзорӕн 1975 анзбӕл. Мӕску багъӕуай кӕнун, Сталинград исуӕгъдӕ кӕнун карз тугъдтити, Курски къӕлӕт. Дуккаг дуйнейон тугъди тог берӕ ракалдӕй. Иристон не зӕнхӕ дӕр ресбунат ӕй. Ами 1975 анзи байгом кодтонцӕ Елхоти мемориал ӕма Суаргоми гъӕуайгӕнгути музей. Ӕностӕмӕ имисӕм уӕ ном. Нобели преми федудчийнадӕбӕл фиццаг хатт райста советон адӕймаг, академик Андрей Сахаров Советон Цӕдеси Махатма Ганди. Что, где, когда? Ачи интеллектуалон программа ӕвдесун райдӕдта Централон телеуинадӕ, е кӕнӕг Владимир Ворошилов, а кӕсгутӕнцӕ зундмӕ ка тунзуй, етӕ. Мальчишки и девчонки, а также их родители веселые истории увидеть не хотите ли? Ачи зар беретӕ гъуди кӕнунцӕ. Ка нӕ кастӕй киножурнал Ералашмӕ, кустонцӕ ибӕл Борис Грачевский ӕма Александр Хмелик. Ералаш бауарзтонцӕ куд минкъий кӕсгутӕ, уотӕ устуртӕ дӕр. 1975 анзи тугъдон денгизон флоти хуӕздӕр крейсер иссӕй Мурманск, а сӕргълӕууӕг Гокъинати Виктор Александри фурт. Уой фӕсте исуодзӕнӕй контр-адмирал, ӕ рӕстӕги разамонӕг адтӕй уӕззау хуӕдтӕхгутӕхӕссӕг крейсер «Минскӕн», фӕстӕдӕр ба тугъдон-денгизон флоти уӕлдӕр сӕрмагонд офицерон къурсити хецауи фиццаг хуӕдӕййевӕг. Гокъинати Виктори туххӕй лӕмбунӕгдӕр дзорджинам Хъарданти Тимури хӕццӕ. Дзӕбӕх уо, Тимур. Дӕ бон хуарз, Оксана. Тимур, уӕхӕн бунат ес Цӕгат Иристони, хуйнуй Мӕздӕг. Ӕма кӕд хуарз зонун, уӕд си денгиз некӕми ес. На си ес, не? 100 километри хӕстӕг фӕццӕуодта не ссердзӕнӕ. Мама уымӕ гӕсгӕ ба уымӕй дессагдӕр кӕсуй, ӕма уалӕнгӕ уӕхӕн минкъий горӕт уогӕй Мӕздӕг денгиз си некӕми ес, уотемӕй си дууӕ контр-адмирали рацудӕй. Фиццаг Цӕллагти Пантелей, дуккаг ба мӕнӕ ачи бон кӕбӕл дзорӕм, ейӕ Гокъинати Виктор. Ма нин радзорай Гокъинати Виктор ка адтӕй? Кӕд ӕнгъезуй, уӕд сбӕлвурддӕр кӕнӕн. Сӕ дууӕ дӕр бацудӕнцӕ еци гъӕу Дзӕрӕсти, Черноярскӕй уруссагау ка хуннуй, ма Гокъинай фурт уоми нӕ райгурдӕй, Мӕздӕги райгурдӕй, фал ӕ фидӕ уордиги. Е нур Цӕллагкати Пантелей ка ӕй, нӕ, уомӕн ба ӕхуӕдӕг уоми райгурдӕй. Ма раст загътай, рӕбунти некӕми е денгиз цӕуй, ци Теркӕй уӕлдай неци. Фал сӕмӕ еци хъаурӕ адтӕй, еци разиндтӕй ма адмирали уӕнгӕ сирӕзтӕнцӕ. Виктори туххӕн ма уой зӕгъун фӕндуй ма райгурдӕй Мӕздӕги. Куд загътон, ӕ фидӕ адтӕй дзӕрӕстейаг. Уой фӕсте ба рандӕнцӕ Грознамӕ ма уоми фӕццӕйстӕ сӕймаг скъола. Ма ӕ цард сеу кодта денгизи хӕццӕ. Нургасӕй ку дзорӕн Цӕгат Иристонбӕл. Е уӕд цӕхуӕн устур адӕм рацудӕнцӕ, кӕчетӕ денгизи гъуддӕгути, тугъди гъуддӕгути устур бунат ниййахӕстонцӕ. Нур мӕнӕ Гокъинати Викторбӕл ку дзорӕм, уӕд Цӕгат денгизти куста фулдӕр рӕстӕг. Ӕма ма ечи рауӕнти ба устур бунат, устур гъуддӕгутӕ искодта Кучити Юрий. Кучити Юрий скодта зонӕнӕй Цӕгат полюсмӕ ке бацудӕй, фал Фиццаг. Фиццаг. Раст зӕгъис, еугур дуйней адӕми ӕхсӕн атомни ледоколбӕл бацудӕй. Ӕма ма уой зӕгъун ӕнгъесуй, ӕма е нур Кучити Юрий чи гъуддаг скодта, уой берӕ экономисттӕ мӕнӕ экономикон гъуддӕгути ку кӕсӕм, политикон гъуддагмӕ дӕр ечи бакодта, уомӕ айдагъ мӕнӕ географий медӕгӕ нӕ, фал ечи цӕстӕймӕ ку кӕсӕм, уӕд йӕ хъаурӕ ӕй хъӕбӕр хӕстӕг мӕнӕ Юрий ӕндӕр Юрий Гагарин ке скодта, уомӕ гӕсгӕ. Уой туххӕн ма хъӕбӕр устур хъаурӕ равардта Советон Цӕдесӕн Кучити Юрийи устур хъӕбатӕр гъуддаг. Бавдиста уой туххӕн ӕма еци рӕстӕгӕй зонӕн цудӕй ерис. Амурки хӕццӕ ма алкедӕр ӕвдиста ести раздӕр. Фал нӕхеуӕнттӕмӕ ку ркӕсӕн, уӕд денгиз нӕмӕ хастӕг нӕй, фал Къесати Астани дӕр зонӕн, е дӕр Сау денгизи уоми. Тугъди рӕстӕги Тугъди рӕстӕги гъуддӕгутӕ ин бантӕстӕй. Байнантӕстӕй ма уоми ма исбӕлвурд кӕнун гъӕуй ма гьенур дууӕ ма инсӕй адӕймаги райстонцӕ подводный лодка ка хонуй урсагау, уӕхӕнтти ка адтӕй хъайтари ном тугъди рӕстӕги. Уонӕй ӕртӕ адтӕнцӕ Кавкази адӕмӕй един Къесати Астан, един Магомед Гаджиев дагестайнаг, удта свайнаг Ярослав Иоселиани. Сӕ еу дӕр денгизмӕ хӕстӕг некӕд цардӕй. Гокъинай фурт ба рацӕгъис Иристонӕн недӕр кадӕ скодта, кӕд ӕ цард Иристони хӕццӕ баст нӕй, уӕддӕр. Раздӕр уотӕ нӕ, фал нур ба хестӕртӕ уотӕ фӕззӕгъунцӕ, адӕймаг баланстӕ ку рацӕуидӕ, хъӕбӕрдӕр феввазуй ӕ райгурӕн бӕстӕ, ма зонун, Петербурги дӕр, Мӕскуй дӕр райгурӕн бӕстӕй адӕм ци цӕруй, уони хӕццӕ бастдзийнадӕ скодта. Гьенур хӕццӕ ӕрмӕгибӕл ку ӕмбурд кодтон, дӕ хӕццӕ телефонӕй дзоринӕ. Ма Иристон уӕлиау ивӕрдӕй зӕгъун гъӕуй, уоситӕ, куд мин загъта, уотемӕй си некӕд адтӕй, ку рандӕй мӕнӕ денгизи гъуддӕгути, е уӕд некӕдбал адтӕй. Фал уӕддӕр бӕттуй ӕхе цӕуй ибӕл, аци анзибӕл цӕуй астӕмӕ цуппаринсӕй анзи. Мӕнӕ ибӕл хуӕдӕрӕг исӕнхӕст ӕй. Ма уӕддӕр иронх нӕ кӕнуй ма е лӕгдзийнадӕй Гокъинати муггаг минкъий муггагӕй е нур ӕ феде федӕ адтӕй паддзахи ӕфсади службӕ кодта. Сӕ муггаг рацудӕй, уой ӕвӕдзи сӕхуӕдтӕ дӕр нӕ зонунцӕ, фал дзадзатӕй рацудӕнцӕ. Нур а тоги ечи гъуддагӕй, О, фиддӕлтӕй. Ӕфсӕдти гъуддаг. Ма гьенур мӕхуӕдӕг Гокъинати Виктори туххӕй кутемӕй базудтон? Хъӕбӕр ӕрӕги базудтон. Мӕнӕ раст загътай, йӕ гурӕн бон адтӕй берӕ рӕстӕгибӕл нӕ цӕуй, ӕма Мӕскуй нӕхе горӕтмӕ тахтӕн. Ма мӕ фарсмӕ ба йӕ хӕстӕг кай е бадтӕй ӕма хӕццӕ еумӕ бадгӕй базонгӕ ан, ӕма мин загъта, мӕнӕ нӕ зинаргъ хӕстӕгӕн йӕ гурӕн бон адтӕй ма имӕ фӕццудан, ӕма мин радзурдта Гогинати Викторӕн йе гурӕн бони хъӕбӕр берӕ Иристонӕй ка рацудӕй, ка цӕруй, уӕхӕн адӕм адтӕй. Скодтонцӕ Мӕскуй. Скодтонцӕ, ӕма ин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн адтӕй, ке нимайунцӕ, ке зонунцӕ еци гъуддаг. О, е расцӕгъес нимайунцӕ, гьенур ибӕл ӕрмӕг ку ӕмбурд кодтон финсунмӕ, е ӕстӕсӕймаг анзи адтӕй. Вот ами ибӕл фарстон ма игъосгӕ фӕккодтонцӕ, фал ибӕл зонгӕ неке неци кодта. Чи берӕ гъуддӕгутӕ ин бантӕстӕй. Хъӕбӕр ӕнцон рӕстӕг нӕ куста. Ӕлхуйнӕ программӕ берӕ ӕнзтӕбӕл дзурдтан ӕма дзорджинам. Ӕма алли анз ку фӕййесун, уӕд мӕ фӕндуй ӕма ами ба ӕвӕдзи минкъийдӕр тухтитӕ адтӕй, минкъийдӕр зин гъуддӕгутӕ адтӕй. Фал уотӕ рауайуй, ӕма алли рӕстӕгӕн дӕр йӕхе тухтитӕ фӕууй. Ӕма мӕнӕ Качансбол дзорӕн мин фарасӕд 75-ӕймаг анзи, уоми дӕр сабур рӕстӕг на адтӕй. Ма ечи зинтӕ Гокъинати Виктор ка е кусти медӕги хуарз балдӕрдтӕй. Цӕгат денгизти адтӕй, фал нӕ бон уотӕ нӕ зӕгъун, ӕма айдагъдӕр уоми лӕудтӕй. Ихау Дикай форт океан Ӕнӕмӕнгӕ. Тихий уордӕмӕ раййивтаудта растезӕй. Африкаг паддзахӕдтӕ ка нцӕ, уоми дӕр хъӕбӕр змӕнститӕ адтӕй. Ма уоми дӕр фӕццӕуидӕ ӕма йӕ кӕчи крейсерти хецау адтӕй, хеуони медӕгӕ сабурдзийнадӕ хаста. Фӕстаг устурдӕр идейӕ Минск адтӕй. Мински туххӕй загътай, ма ачи хуӕдтӕхгутӕ хӕссӕг хъӕбӕр устур адтӕй. Цӕмӕй мӕн нӕмӕ ка кӕсуй лӕдӕронцӕ, айдагъ адӕм си ка куста, етӕ адтӕнцӕ минӕмардӕг. О, минӕмардӕги уӕнгӕ басте. Йӕхи медӕгӕ бадтӕй ӕстдӕс вертолете, 16 самолете. Ма уонӕмӕ кӕсун нӕ гъудӕй, уоми цӕмӕй раст кӕнонцӕ сӕ гъуддӕгутӕ, уоми хъӕбӕр устур зунд ӕма хъӕбӕр устур хъаурӕ гъудӕй. Николаеви ку скодтонцӕ, уӕд ӕй раздӕр сбӕлвурд кодтонцӕ, ӕ уодзӕй хецаумӕ ку скодтонцӕ, уӕд уордиги рацудӕй, ма цудайдӕ Владивостокмӕ, ма фӕццудӕй цуппар мӕй ма дӕс бони. Уоми ӕрбацудӕй Анголамӕ базилдӕй, уордиги бабӕй Мозамбикмӕ, удта Маврики, удта Хонсар Йемен, Йеменот дууӕ хаййи адтӕй, уордиги ба бацудӕй Владивостокмӕ. Ну, уал мӕй сӕ хӕццӕ фӕцӕй, денгизи фӕцӕнцӕ, цуппӕрдӕс денгизебӕл фӕццудӕнцӕ уӕд. Ма еуми ци кодтонцӕ Тихоокеанский флот, Краснознаменный Тихоокеанский флот, ма еуми фӕцӕй. Гъулӕгӕн. зӕгъун уой гъӕуй, уой дӕр нимӕхсаг нӕй ӕма нӕ паддзахадӕ ку райхалдӕй, уӕд еци авианосеци ка адтӕй, уой райфинстонцӕ, райӕндӕ кодтонцӕ, адӕн нӕбал гъӕуй, уӕхӕн рӕдуд рӕстӕгутӕ дӕр адтӕй, ма дан не знаг неке бакъул кӕндзӕнӕй, ма нӕ цӕмӕ гъӕуй уойбӕрцӕ, ма дӕсгай хӕттити Асландӕрбӕл рауӕйӕ кодтонцӕ. Рандӕй ма си скодтонцӕ музей. Музей дӕр та си развлекательный центр. Таиланд ӕма Кампучийы ӕхсӕн тохт ку цудӕй, гъеуӕд Советон Цӕдес рарвиста Минск, ӕ сӕргълӕууӕг адтӕй Гокъинати Виктор, ӕма цӕмӕй ӕрсабур кӕнонцӕ, ма е айдагъ Таиланд ӕма Вьетнами медӕгӕ тугъд нӕ цудӕй, фал цудӕй тугъд фулдӕр ӕнӕмӕнгӕ Советон Цӕдес ӕма Америки ӕхсӕн. Ӕма уоми ӕхе Гокъинати Виктор куд бавдистайдӕ, уоми хъӕбӕр берӕ гъуддӕгутӕ ӕндӕрхузи иссайонцӕ. Ӕма ӕхе раст бавдиста, ӕма уоми дӕр гъуддаг рӕстӕгмӕ фӕссабурдӕр ӕй. Ӕма Советон Цӕдеси бунат дӕр сӕрдӕр фӕцӕй. Е нур еуӕй ӕнгъезуй еугуротӕн адтӕй, фал Карибский кризис ку адтӕй, уӕд махуӕнттӕ куд бацудӕнцӕ, ӕдӕр хеуотӕ хуннуй, уой туххӕн ӕма Вьетнам, Кампучия, нур Камбоджи ка хуннуй, уоми социалистон цард хастонцӕ. Таиланд ка е бабӕй на адтӕй ма еуци идите ма мах ба куд хестӕр сенаттан, уотӕ нӕ ӕнхуси идисӕ усхъӕ бадардтонцӕ ма рарвистонцӕ Гокъинай фурти. Ечи бӕрӕгбони хъӕбӕр берӕ адтӕй Гокъинати Виктори хӕццӕ айдагъ ка куста нӕ, фал кай ма ахур кодта, мӕнӕ Ленингради училище кай, уоми берӕ куста, ӕма уонур сӕхуӕдтӕ устур бунати ка нцӕ, адмиралтӕ, ӕндӕртӕ, етӕ ӕрбацудӕнцӕ ӕма мӕнӕ куд сӕ ахургӕнӕг дӕр нӕ, фал куд фиди хузӕн имӕ кӕсунцӕ ӕма е дӕр ӕнӕмӕнгӕ хъӕбӕр берӕ дзоруй цӕхуӕн адӕймагӕй Гокъинати Виктор. Нимайунцӕ ма е хуарзӕй нӕ республики уой ку бакӕниуонцӕ ма мӕнӕ Уӕлахези бон уодзӕй ма уотмӕти ку байагоронцӕ, уӕд бӕргӕ хуарз уайдӕ. Ма е дӕр имӕ нӕбал ес. Ма еци лӕггадӕ конд ку цӕуӕд хъӕбӕр хуарз уодзӕнӕй. Номӕвӕрӕг рӕнхъити фӕууӕнтӕ. Дӕ салам берӕ, Тимур. О, ке байагурдтай, дӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд. 1975 анзи Алагир ӕма Цъӕйи коми хсӕн ӕвӕрд ӕрцудӕй Ӕфсатий скульптурӕ. Фондз метри дӕргъӕн ка адтӕй, уӕхӕн. Е ӕй Иристони кадгиндӕр дзуӕрттӕй еу. Скульптури автор Уӕрӕсей адӕмон нивгӕнӕг Дзбойти Михаил. Давид Тухманови музыка нихӕсти автор Владимир Харитонов. Зар «День Победы». Устур тугъди советон ветерантӕй равзурстонцӕ, куд сӕхе зарӕг, уотӕ. Лев Лещенко иссӕй устур стъалу Советон Цӕдеси. Ӕгас дуйне дӕр ӕрдзӕф кӕнуй советон кинотӕн. Сӕ режиссер Андрей Тарковский ачи анз рауагъта кино «Зеркало». Ӕндӕрхузи кино «Здравствуйте, я ваша тетя» ходун кодта Советон Цӕдеси цӕргути. Иристони зӕнхӕ дӕр мин 975 анзи балӕвар кодта дессаги рӕсугъд ӕма ходӕг кино «Сюрприз». Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сӕмӕ уарзӕн кӕсун, зӕрдӕмӕ гъарунцӕ. Советон Цӕдеси Леонид Брежнев хецау ку адтӕй, ечи рӕстӕг нуртӕккӕ адӕм фӕйнӕхузи инунцӕ. Ка хонуй застойи дзаман, ка ба зӕгъуй, уӕд паддзахадӕ адтӕй атамани. Ачи бон нӕ студий иуазӕгӕй Туати Георгий. Дзӕбӕх уо, Георгий. Дзӕбӕх уо, Оксана. Георгий ачи бон дзорун мин 975 анзбӕл. Ӕма е ӕй ӕтӕккӕ хъаури ма ӕвӕдзи ма ку адтӕй, уӕд Леонид Брежнев. Уотӕ адтӕй, ӕви ечи ӕнзти Брежневи хъаурӕ бунмӕ цудӕй? Раст зӕгъгӕйӕ, хъуамӕ ӕмбарӕм, цӕмӕ барӕм уыцы рӕстӕг. Ер ӕй куы Сталины рӕстӕгмӕ барӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстӕджы, Сталины рӕстӕджы нӕ экономикӕ тынг тагъд рӕзыди. Брежневы рӕстӕджы афтӕ уже нӕ уыди. Фӕлӕ уӕддӕр кӕдӕй фӕстӕдӕр азтӕ райсӕм, 90-тӕ цы хонынц, уымӕ гӕсгӕ уыцы рӕстӕг уыди бирӕ фылдӕр цыдӕртӕ кодтой уыцы рӕстӕджы. Заводтӕ, фабрикӕтӕ цы нӕ арӕзтой, ахӕм дзы ӕвӕццӕгӕн нӕй. Уотӕ хуарз кӕд адтӕй, Георгий, уӕд ӕй беретӕ цӕмӕ хонунцӕ, куд рӕстӕг застой, уома размӕ гъуддӕгутӕ нечи цудӕнцӕ. Сталины рӕстӕджы уыди 10-12% алы аз. Ер Брежневы рӕстӕджы, Хрущевы рӕстӕджы дӕр, Брежневы рӕстӕджы дӕр уыди кӕд 3-4%. Ма уый тыххӕй куы йӕ барӕм Сталины рӕстӕджы уыди застой. Фӕлӕ бирӕ цыдӕртӕ куыстой уыцы афон. Советон Цӕдисы мидӕг дӕр, нӕхи республикӕмӕ дӕр куы бакӕсай, уӕд ам дӕр цы нӕ сарӕзтой. Дессаг кӕсуй ӕма нур каче анзбӕл дзорун, уӕд айдагъ ечи анз ку нӕ есон, фал мӕнӕ ӕвдӕймаг ӕнзтӕ. Уӕд Брежневи рӕстӕг ӕгас Советон Цӕдеси адтӕй. Фал енур нӕхе Цӕгат Иристон ку есӕм, удта ӕвдӕймаг ӕнзтӕ етӕ нцӕ ӕндӕр устур политикон мӕнӕ мастодонт ке фӕххонунцӕ, уӕхӕни Хъӕбӕлоти Билари. О, тынг разы Ӕма берӕ ин бантӕстӕй Хъӕбӕлоти Биларӕн. Ӕма уоми ӕнгъезуй зӕгъун ӕма Брежневи фӕрчи. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Билар Хъӕбӕлоти йӕхӕдӕг дӕр уыди тынг нымад адӕймаг, тынг зондджын адӕймаг. Мӕ цӕгдӕр зӕгъы, куыд зӕгъыс, афтӕ йӕ къухы бирӕ цыдӕртӕ бафтыд. Фӕлӕ уыдон конд уыдысты уый тыххӕй ма Советон Цӕдисы хицауад дӕр сӕ куыст кодта. Куы нӕ уыдаид, сӕ куыст куы нӕ кодтаиккой Брежнев ма йемӕ чи куыста, уыцы Советон Цӕдисы хицауад, уӕд дзы ницы рауадаид ам дӕр. Уыцы афон ӕз уыдтӕн ӕрмӕст сывӕллон, уыдон уыдысты мӕ сабийы бонтӕ. Скъоламӕ бацыдтӕн, нӕ сывӕллӕттӕн нӕ цард уыди тынг хуымӕтӕг. Ахуыр кӕ, скъолайы ахуыр дзӕбӕх кӕндзынӕ, уӕд кӕд институтмӕ бауайдзынӕ. Институтмӕ куы бауайдзынӕ, уым дӕр хорз ахуыр кӕндзынӕ, уӕд цӕмӕ сахуыр кодтай, ууыл кусдзӕн дарддӕр. Мӕ уыди тынг амондджын рӕстӕг махӕн. Уый тыххӕй ма зыдтам, алцыдӕр уыди сабыр, ма куыд зӕгъын, стабильно. Уый тыххӕй ма дзул уыди 20 копейчы, мӕ уарзон булочкӕ уыдысты 10 копейчы, мӕ цыма дзы хъуыди сывӕллонӕн. Зоныс, алцыдӕр хорз у, дӕ ныййарджытӕ кусгӕ кӕнынц. Адӕм демӕ чи, демӕ чи цӕры, дӕ сыхӕгтӕ, скъоламӕ кӕимӕ цӕуыс, уыдоны хистӕртӕ дӕр. Алкӕмӕн дӕр ис куыст. Мӕ алчидӕр зоны, райсом цы уыдзӕн, уый. Уый уыди дзӕбӕх рӕстӕг мӕнмӕ гӕсгӕ. Уыди дзы проблемӕтӕ дӕр. Раззагӕй проблемӕтӕ уыдысты, мӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, фӕстӕдӕр йӕ схуыдтой застойный, застойный период. Рагон Рими ка цардӕй, ечи цӕргутӕ уотӕ зӕгъионцӕ: «Non progredis regresi, ома размӕ ку нӕ цӕуай, уӕд фӕстегӕ изайдзӕнӕ». Мӕнӕ Брежневи рӕстӕгмӕ ку кӕсӕм, уӕд нӕ хауй. Уомӕн ӕма гьенур еуӕрдигӕй сугъзӕрийнӕ нос адтӕй, мӕнӕ куд радзурдтай, ма кӕд миййаг куд сувӕллон, уотӕ алчидӕр хуӕздӕр кӕсуй. Фал иннӕ цӕстӕнгасӕй ку кӕсай, удта ӕндӕр гъуддӕгутӕ дӕр си адтӕй. Айдагъ сабурдзийнадӕ нӕ, Афганистани тугъд кӕмӕ багъардта, уонӕн е сабур рӕстӕг нӕй. Брежневӕн ӕ тӕккӕ хуӕздӕр гъуддаг чи адтӕй ӕма ӕ тӕккӕ лӕгъуздӕр гъуддаг ба чи адтӕй? Ку базӕронд и, ӕнӕниздзийнадӕ афтӕ хорз ку нӕ уыди, дзургӕ дӕр тыххӕй кодта. Фӕлӕ уӕддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, советон традици афтӕ уыди, кӕд адӕймаг хицау сси, уӕд ӕй бауадзут кусын. Цалынмӕ гас у, уӕдмӕ кусдзӕн. Уӕддӕр дзы уыди централон планирование, ма алцыдӕр, ма алы ныр заводы директор, фабрикӕйы директор планмӕ гӕсгӕ кусгӕ кодта. Ма Уым дзы ис хорз хабӕрттӕ дӕр дзы и, уый тыххӕй ма зыдта, цы хъуамӕ кӕна, фӕлӕ дзы ӕвзӕр хабӕрттӕ дӕр уыди, рӕдыдтӕ дзы уыдысты. Ссардтой бирӕ нефть Западный Сыбыр цы хонынц, уыцы районы. Ӕртӕккӕ зонӕм, куыд Тюмены район. Уым ссардтой бирӕ нефть. Ма стӕй дзы рауади афтӕ, ӕмӕ дзы уыди хӕст Израил ма Египет ма иннӕ арабаг паддзахадтӕ хӕст райдыдтой. Ма Израил дзы рамбылдта. Ма арабтӕ уӕд загътой, уӕдӕ ма кӕсгӕ кӕнут, ма сӕ нефтты уӕй кӕнын нал кодтой. Ӕргътӕ схызтысты уӕлӕмӕ. Ма Советон Цӕдис уӕй уыцы афон бирӕ-бирӕ нефт ауӕй кодта Америкӕмӕ, Европӕмӕ дӕр. Ма бакуыста бирӕ ӕхца. Ма ӕвӕццӕгӕн загътой, ӕрмӕст нефтӕй ӕмӕ газӕй уыйбӕрц ӕхца куы кусӕм, уӕд цӕмӕ хъуыды кӕнӕм нӕ экономикӕ, нӕ производство эффективондӕр кӕнӕм. Нефт ауӕй кодтай, газ ауӕй кодтай, бирӕ ӕхца райстай, мӕ дӕ цы хъӕуы, уый балхӕдтай. Ширпотреб уаид, оборудование исты уаид, алцыдӕр фӕсарӕйнаг паддзахадтӕй балхӕдтай. Ӕргътӕ куы рхаудтой иу-дӕс азы фӕстӕ, уӕд Советон Цӕдисӕн ӕхца нал уыди. Стӕй дзы хӕст уыди Афганистаны. Ӕхца нӕбал адтӕй ӕма ӕфсиуа паддзахад дӕр нӕбал иссӕй. Мӕнӕ америкаг устур политик адтӕй Генри Киссинджер, е уод финста Советон Цӕдеси туххӕй, уома тугъди медӕгӕ Советон Цӕдес адтӕй хъӕбӕр устур паддзахадӕ. Фал куд экономикон гъуддаги ба адтӕй минкъий сувӕллон. Дӕ салам берӕ, Георгий, дӕу фӕрци фулдӕр базудтан ӕма балӕдӕрдтам гъуддӕгутӕ, кӕцитӕ цудӕнцӕ Брежневи рӕстӕги. Стыр бузныг дӕуӕн, кӕй ма ӕрхуыдтай. Стыр, стыр бузныг, Оксана. Сумах кастайтӕ мин фарастӕдӕм 75-аг анзи ка рцудӕй, ечи хабӕрттӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ.